Assalomu alaykum Sezantur podpechiklari. Bugun 16 yanvar. Bugungi syomkamiz rozg'ishga boshlanadi. Bunaqasi hali bo'lmagan do'stlar. 2 bosh sovrin Matiz avtomobili va joyvorun. 25 ta yutuq bo'ladi do'stlar. 25 ta yutuq. Shundan 23 tasi bitovaya texnika, 2 tasi bosh sovrin. Ko'pchilik podpechiklarimiz talab va istaklariga binoan rozg'ish boshladik do'stlar. Билет нархи 750 рубл. Узбекистан сомига 100 000 сом. Сбербанк картамызды коямыз, достлар. Россиядан туруп ташыман десеңиздер, Сбербанкка ташыйсыздар. Узбекистанда туруп ойнойман десеңиздер, Агроманк номер картасын коямыз. Общий билетимиз 1000 та билет, достлар. Ойын шартлары 750 рублды төлөп туруп, Россиядан ойнойман десеңиздер. Сбербанк картамызга отурасыздар. Ва чекини сактанып кылып WhatsApp номерге жиборасыздар. WhatsApp номерди қалдырамыз. 99947-1034 номерге жиборасыздар. Жообуну сутка давамында күтүп каласыздар, достор. Видеонун ахырында машинанын обзору менен тааныштырасыздар, достор. И брейкинге жайорунун обзорун чыгарамыз, достор. Кеттик. Центра 2016 yıl. Bundan başını tutup aldınız mı? Tutup. Eski içip durup kaya. Metan koyulgan. Avarı tutup kaya. Eski açtım, fark ettim de. Wi-Fi. Yine pazar geldi. Bunun kilti yok yani bu. Ne çevirgen bu? 57 mi? 57 mi yırttık bu? Arkasından açalım. Kras kaysa var mı yok mu bunun? Kreşikinde vakit takılacağım. Bir işinde var, kırsılgan dedi. Bakası? 100 son kelsi yani. 100 son. Договор бартер бар ма? Бар, бар. Договор канча сом бербек деп келди? 40-50 мына кыты. 40-50. 30-40. Келе. Мына канча бирасыз? 96-90 деле болса берип берем. 90 болса не? Энди өтсөк көрөмүз 90-дан өтө болсо. Телефон номер? 97-дан 355-23-40. Spark 2013 yıl. Metan koyulgan eken. Balans astanası yaxşı. Pravegince oturttu. Seysen 8 min oturttu. Метаны бар. Краскасы бар ма, жок ма? Краска жок. Краска умуман жок. Бахасы? 58. 58 миллион. Договор бартер бар ма? Жок, жок. Толку нак пулга ма? Келишилери бу. Нече сомго айтып келеди муну? Көрөбүз келиш. Жетмегенде турар, бир ай. Жок, жок.
Yok, Nakpol Talk. Hmm. Telefon numar? 99-540-16-16. Neksi 2? 2014 yıl. Lüks kondisyoner eken. Kondisyoner var, rulları gidira. Metan koyulgan. Sons gibrit eken ha? Hmm. Aynalar avtomatik de çıkıp şeydi. Пробегінші отырттым оның. 99. 99 мен кетіп тұрды. Краскасы? Багажына бач барасы ма? Ishlangan ekan-a. Mana ketdimi? Ay, bahasini aytot. Bahasincha? 60. 60 million. Договор бартер барма? Yo'q. Qo'ydan oqma. Yetmagana turar bir oy ekan. Yo'q. Yo'q. Telefon nomer? 99-151-92-09. Cobalt, 2014 yıl. Metanı var eken. 4. pokaline. Bolların sastanası yakşı. 1. pozisyon mu? 123 mi götürttü. Kraskası var mı yok mu bunun? Yok, eğer kaçılgan illerinde neyse, ondaki başka neyse yok, kaçılgan illerinde, söyle. Kaçılgan illerinde işlenmiyor bana, atak işlenmiyor, millete bu hareketinde. Bakası? Bak, 80 milyon. 80 milyon. Yılın içi dediniz mi? 2014. Договор бартер var mı? Yok, nakka. Nakkılığa mı? Yetmeğe kanlı, sel yetmeğe kanlı, bir diyarım. Yetmeğe kanlı turladı. Oo, bir diyarım. İçe yaptırasın da bunu, nakkılığa. Üstünde bak, yıl söylemiş. Telefon nomer? 99-575-1038. Matiz, 2009 yıl. Bulu gidra. Kondisyonerden mi var eken o? 73 bin yetirtti. Kondisyoner var. Kraskasın ellerinde var mı? Краскасы родной мамы мир? А. Мамы родной дед. Курик. Мне да урлган ер бар экан го. А. Бахасы? Бахасы 32 миллион. 32 миллион. А? Келишилген бахада. Мотор ашылды ма, жокмо? Жок, бензин ашылмаган. Нече болса кетет энди бу? Договорго бересем, жокмо? Нах сатылган. Бартерге не? Бартерем жок, нах. Бартер нах пулга сатылады. Нече бересе нақ болса? Нақ болса 30-а берем. 27 болса не? Оны баға берілмейді. Берілмейді, а? Телефон номер? Телефон номер 99-дан 954-70-34. Некси 2, 2011 жыл. Кузы бұл екен екен, а? Люкс кондиционер, рулары гидро, донус мотор, метан қойылған. Баулары таза. Көпірмеген әлі. Айналары шығып шығады автоматикада. Екі жүрін еттім кетті. Багажда мач бараса ма? Краска нелерінде бар мұның? Краска жоқ, родной. Краска жоқ, родной. Бахасы? 55. 55 миллион. Договор бартер бар ма?
Договорок бартер бар. Нақ болған шығар дұрыс енді мұны. Брексон қайтасаң 50-ге бата ма? Телефон номер 88 650 0009. Парк, 2017 Равон. 4-нче поколение метан екен. Балансыстанез яхшы. Сейсен 6 минут тұртты. Автомат коробке. Колонкалар яхшына қойылған, метан балоны. Мерседес фарлар қойылған. Артқы камералар бар. Бағасынша мұның? Өзі 75 миллион. Договор бартер бар ма? Бар әммесі. Договор бартер, автокредит. Договор қанша сом бермек деп келді? 35. 35. Нақханы? Нақ 75. 75. 70 болса айтып біле ма? Яқ, 70-ке сұрап тұрды базар өзі. Сұрап тұрды, бермей тұр сөз. Телефон номер? 93-717-88-37. Некси 2. 2011 жыл. Солнц гибрид. Рулы гидракен. Кондиционер йок. Простой. Простой гидра. Так, пробегінен көрбереміз. 57 мүгіт тұртты. Көп ермеген әлі. Багажынан көрбереміз ма? Багажына. Краскасы нелерінде бар мұның? Родной дейді. Багажа нормальный, зайнамеге онша. Бағасы? Бағасы 65 келешеміз. 65 миллион. Договор бар ма? Ауа. Болар еді. Договор. Қанша сом бермек деп келеді договорға? 30-35 берсе. 30-35. Нақ пұлға не? Нақ пұлға сөйлесеміз ғой. Телефон номер? 99-383-76-74. Қанша дегеніңіз бар бағасын? 65 миллион. 65 миллион. 57 болса кете ма? Иә, болады. Етмегеннен тұрар бір ай екай? Тұрса болады. Тұрса болады. 4-5 айдан тұрарасыз. 4-5 айдан тұрарасыз. Nexia 1, 2007 декабр. Сон трамблер екен. Люкс кондиционер. Рулары гидра. Метан қойылған. Сака дискелер. Широй кенелерде, балаларда. Рулар өзерген екен ғой, не рул бай? 106 мың етіп тұрыпты. Нечакла қойылған, барла қойылған. Рулар яқсында қойылған. Күнін етілген әген қаречі. Краскасы бар ма, жоқ ма мұның? Краска родной. Полный шумка ішленген дейді. Метан баллонын чәлік? 80. 80-лік. Мотор ашылды ма, жоқ ма? Бағасы? 62 миллион. Договор бартер бар ма? Бар. Неше сом бермек деп келеді? Келеміз, үстінде келеміз. Телефон номер? 97-ден. 788-97-89. Cobalt. 2013 жыл. 3-ші позиция. Люкс кондиционер. Сайсан 6 мың етіп тұрды.
Багажда мачорасызбы? Баулар таза запасной. Краскасы бар ма, жок па? Ишикте, таза эшик коюлган. Бир эшик коюлган, э? Кайсы эшик? Аркаңга эшикме? Жок, эмес. Бир эшик коюлган. Тазадан коюлган эшик. Башка жерде краска жок? Жок. Мотор ачылмаган акы? Мотор ачылмады. Багасынча дейбиз? 75 деп коюлган экен. 75. Нече болсо бересиң да муну? Көрсөм, 73, 74. 70 болсо бересиңби? Эй, 70 десе өтсө. Сай өтүш керек. Телефон номер? 97-787-1033. Договорга бересиң ба, жокпу? Жок, нак. Нак пулга. Етмегенден турар бир айка? Жок. Жок, только нак пул. Нексия 1, 97-й жыл. Сон страмблер экен. Газы пропан ба бунун? Метан. Метан ба? Метаны бар экен. Төрт жүз токсон бир миңит турту. Метан баланы. Краскасы бар ма, жок ма мунун? Бар. Нере урулган? Я полностью урулган ма? Юзу боялган. Юзу боялган. Мотор ачылган. Бахасы? 35. 35 миллион. Договор бартер бар ма? Yeah. Нак пулга ма? Нече кетеди нак булганда энди? Телефон номер? 99-026-81-60. Ford. Ford Transit десе да болады. 89-й жыл. Экспорт. New мотор бу? Өзүнүн мотору. Солярка мотор ма? Солярка мотор өзүнүкү. Так, пробеги. Булада айланып кетет окшойду. 32000 отурду. Грузовой, достлар. Бул топор машин. Аркасы ачылмайт экен го, э? Каптал ачыла ма? Мотор качан ачылды акыркы мерте? Ачылмаган мотор. Мотор ачылмаган. Краскасынын элдеринде барбы? Краскасынын элдеринде бар. Бахасы? Бахасы 40 айтабыз. 40 миллион. Договор бартер бар ма? Yeah. Только нак пулга ма? Нече бересиң нак пулганда? Келе жатабыз го. 30 болсо айтып беле ма? Yeah, yeah. Нече кайтып бересиң атканыңызда? Көп кайтмайсың ба? Кайтабыз бүттү. 35 болсо болот. 35 болсо кетеди. Телефон номер? 90-735-76-97. Lacetti, 2009-й жыл. Ахырында биздин Спарк тушунан түшүрүп алайык. Көрүп жатсыңбы? Болду, жакшы.
Bağlar fazla gen. Sakat iskelerde radnoy. Prabe gen çoğu tuttu mıydı bunun? Kelti yok gen. Prabe gen çoğu tuttu. 97 mi yut tuttu. Kraskası var mı yok mu? Radnoy dedi. Багажный мач вараса ма? Метан баллона. Краскасы жок дедин ах муна? Родной краска дейди. Мотор ашылды ма жок ма? Жок. Бахасы? 85 миллион. 85 миллион. Договор бартер бар ма? Жок, мына. Нах пулга ма? Нече бересен нах пулганда энди муну? Келишилери. Келишкенден нече сом кайтып бересен? Кайтамыз. Алла тааладан болсо келишем. Телефон номер? 99'dan 075 3506. Neyse 2. 2011 yıl. Ладно, я набрыгаю крылья. Не так. Брыгаю крылья вам, как люкс кондиционер, руллары гидро, метан койлган, 1.6 мотор. Баллан састанасы яхшы. Аналары чыгып түшөдү. Пробегинче отурту мунун? Пробеги. 170 мин жүргөн. Краскасы жок дедиңиз ба мунун? Бир гана крелде бар экен бул. Ачкы өзүнүн баллонлары. Метан баллону 80'lik. 80'lik. Темир баллон. Темир баллон. Бахасынча энди мунун? Муну 55 1-2 сом кайтып берем. 55 миллион. Договор бартер бар мы? Бар. Нече сом берип айтып берет договорго? Энди келишебиз го, айта берсин. Жетмегенде. Ооба, 35'те берсе аны аны. 35 берсе. Договор этип берсе болот. Накка не? Накка 2 миллион сом кайтып берем. 50 болсо айтып берейин мен? Жок, жок. 50ге бермей койпайын. 50'ден эм өтүп туруп. Зыят чыгып туруп. Телефон номер 93'ten 719 77 75. Cobalt 2014 yıl. Метаны бар экен. Bir euro ekan. 2 euro mı ya? 2 euro 89 mı yuttuttu. Подогрев сиденья бар ғой онда. Рул көтеріп түшіледі. Краскасы бар ма жоқ па оның? Родной, краска жоқ деді. Бағасы? 82 миллион. Договор бартер бар ма? Бартер бекерамыз, автокредит бекерамыз. Бартер бар, автокредит бар. Договор ғаны? Договор я. Договор ёк. Бартер автокредит. Нақпылған... Азырақ етмесе тұрамыз бір айда. Нақпылған жәбітад енді бұл? Келжан 82, телефет өсілі. 75 бұза кетер ма? Я, бұл аға бұл. Етмейді. Телефон номер? 97-тілік 241 11-01. 241 11-01. Nexia 2 2012 yıl. Donus. Yok yap koyalım. Akümülatörler taza. Rolu prosto iken o kondisyoner yok. Gaz koyuldu mu yok mu? Yok. Gaz koyuldu mu kanalı? Bavulları taza iken. Anılar otomatikte çıkıp düşedi. Пробегин чё тут-то, мам?
31 мың еліп тұрпа? 31 100. Багаждан ачып аласыз ба? Катарат бар. Су алаш бар дәрет. Краскасы бар ма, жоқ па? Краскасы бар ма, жоқ па мұның? Краскасы. Че зайнамагенлик. Мотор ачылмаган чыгар? Бакасы? 60. 60? Договор бар деп бар ма? Бар. Договор канча сом бербек билесиз? Договор, вот, 20-30 беріп, бір илға, ярым илға бөліп берерге. Бір илға болмайды. 6 ай ма, 3 ай. 6 ай, 3 ай бүлін тұрып білесіз, 3 ай тұрып білесіз. Наққан че бітіресіз? Наққа... 52 болса кете ма? 55 болса кетеді. 55 болса? Телефон номер? 99-681-33-09. Аз азмат. Анан трип Матис 2010 жыл. Метан бар. Метан бар экен. Ол простой. Биринчи позиция ма дейм ана? Биринчи позиция машин резонеттим деп турупту. Краскасы бар ма, жок па мунун? Тийни кирет. Тийинде дейди. Бакасы? 35 деп суроо берди. 35 миллион. Договор бартер бар ма? Бөліпті, бар договор. Бар. Неше сом бермек деп келеді договорға? 20. 20 миллион. 15 не? 15. 15-20 бар. Наққа не? Наққа келішеміз. Неше болса бересіз? 32. 32 болса кетеді? Ау. 30 болса не? Иә. Телефон номер? 096-88-00. 93-лік. Добро нам ұлды. Неге екі? 2008 жыл. Зәр жоқ. Люкс кондиционер. Сон стромблер екен. Рулы гидра. Метан қойылған. Краскасы бар ма, жоқ па мұның? Баулары таза. Бір ештіне ме? 168 мың өт тұрыпты. 8. Бахасы 55 миллион дейді. Багаждан көріп арамыз ма? Метан баллоны бар дейді. Бахасын чейінді мұның? 55 миллион. Договор бартер бар ма? Договор бар. Неше сом бербек деп келеді договорға? 30. 30? 20-25? Болады. Бола береді. Наққа не? Наққа 53. 53? 48 болса не? Иә. Кімде? Телефон номер? 93-лік 096-88-00. Бұрын 99-шы жыл. Нью мотор бұл, дизел мотор қосыла бұл? Ерді ба, документке. Басылған ерді ба. Мазда неке ма бұл? Ава көзі. Мазда мотор қойылған дизел, а? Ерді ба. Ерді ба. Паспортқа ерді ба, дизел не деп басылған. Хәм мері сас. Газ қойылмаған? Йоқ. Әй, өзен бұл, өзен сәл әркен өзен. Нече литр еді бұл үзге? 4,5. Көбейме деген ғой. Язда. 164 мың кетіп тұрды. Енді алты айда ғой қарай. Қатты айдасаң құбыра. Ха, қатты айдасаң көбеймейді. Мұр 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 дейді, кете береді. О. Екінші көрсе тұрғанда тап кетеді.
İkincisi korsam kötü orada. Başkası var mı yok mu? Arka bagajdan görüp alamız mı? Bakinde. Bakı yok. Beri yok olgan ekan. Aba özünün bagı var, o yürtön hesap koyupanda bunu işlet olur. Kraskası var mı yok mu bunun? Çirgen etken yerlerini işlet. İşlengen her biri. Bakası? 35. 35 milyon. Dagavar barter var mı? Ay köremiz kelişimge karap. Neçe yapıdırasın da bu nakbulğa? Nakbulğa mı? Ay soruysuz. 25 olsa gete mi? Ay yak. Neçe olsa beresin? Motor, nözü 14 milyon son bunu. Motor okumat desi ko. Motor okumat. Telefon nomer? 93 776 31. Murat Dinov. Neyse 2? 2014 yıl. Пробегін чейіп тұрпты? 90. 90 мың етіп тұрпты. Краскасы бар ма, ек ма мұның? Родной. Краскасы родной. Мотор ашылмаған? Ашылмаған 90 мың. Бақасы? Бала, бақасы 58, қайтамыз. 58 миллион. Договор бартер бар ма? Яқ. Яқ. Нақ болған чейіп тұрас мұны? 56 болса беремен. 56? 53 болса не? Яқ. Телефон номер? 90-дан 591, 36-64. Солнц мотор, улы гидро, кондиционер йок, метан койлыган. 2014. Балаган состанес яхшы. Кейгістен аламан мен. Метан баллоны. 26. Радной краска екен. Етмегенде тұрар бұрай екен бар шығар? Кәрләшіледі. Клифеде өрестер. Нексе 3. 2018 жыл. Газ қолмаған екен қалып? Жоқ, жоқ. Бензинде бірақ. Бензинде газ қолмаған. 18,5 мың үрген. Илам 18. 18,5 мың үттіпті. Балалар яқшы. Илам 18. Светі чоко свет. Келеті өзінде ме, жоқ ма? Керек келеті. 19 мың үттіпті. Позициясы екі ма мұның? Екінші позиция. Краскасы жоқ ақын, а? Жоқ, жоқ, гарантия. Ұстан көрісі бала береді, апыра. Гарантия дейді краскасы. Бағасы? 80 миллион, келісіп беремін. 80 миллион. Договор бартер бар ма? Договор бартер. Спарка бартер. Бартер бар, договорға не? Жоқ, жоқ. Жоқ, а? Нақ болған чай бітен енді бұл? Келісіп береміз, көбіра. 75 болса кетеді ма? Келісіп береміз, келесіз, үстінде келісеміз. Телефон номер? 99-54-48-38. Yılın çeleğiniz bırak. 18.